Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Didi Purwanto. Dalam video kali ini saya akan membagikan tips bagaimana cara menyembuhkan batuk yang enggak kunjung sembuh. Bahannya sangat mudah dan bahan ini ada di dapur kita sendiri. Yang pertama yaitu kencur. Nah, ini kencur, dan ini kencur yang sudah saya kupas dan saya cuci bersih. Yang kedua madu. Madu nggak harus merek seperti ini, semua madu boleh. Yang ketiga garam. Yang keempat jeruk, boleh jeruk lemon atau jeruk nipis. Lalu air hangat, bukan panas tapi hangat. Setelah bahan semua sudah siap, lalu kita lanjutkan dengan proses pembuatan. Mudah banget, gampang banget. Pertama-tama kencur tadi kita parut dulu pakai parutan kelapa yang manual. Kalau mungkin nggak ada parutan kelapa, boleh dengan parutan keju seperti ini. Kita siapkan gelas kecil. Kencur yang sudah diparut tadi tinggal kita peras. Oke, sudah dapat ini perasan kencur yang masih murni, belum dicampur air. Nah, kita tambahkan sedikit air hangat supaya sari-sari yang ada di kencur tadi habis. Sedikit aja, 2 sendok makan cukup. Lalu kita peras lagi. Oke, lumayan segini. Setelah itu kita tambahkan sedikit garam, sedikit aja, nggak usah banyak-banyak. Nah, sedikit aja, gini cukup. Setelah itu kita tambahkan madu, mungkin 2 sendok teh, terserah. Kalau ingin manis boleh.
kita aduk-aduk ya, ini ya, kita aduk-aduk sampai benar-benar campur. Setelah ramuan kencur ini sudah jadi, lalu kita membuat ramuan yang kedua, yaitu ramuan jeruk. Boleh jeruk lemon atau jeruk nipis. Kali ini yang saya akan pakai yaitu yang jeruk nipis saja, supaya teman-teman lebih mudah mendapatkannya dan lebih murah. Jeruk ini kita peras di sisa air yang tadi kita gunakan, yaitu air hangat. Sudah. Lalu kita campur lagi dengan sedikit madu. 2 sendok teh aja cukup. Lalu kita aduk sampai benar-benar campur. Dan kita tambahkan sedikit saja garam, mungkin seujung sendok teh cukup. Oke, sudah jadi, yaitu 2 ramuan. Yang pertama ramuan kencur, yang kedua jeruk nipis. Ya, cara minumnya, yang pertama ini kita minum dulu. Untuk minumnya jangan lupa baca bismillah. Semoga Allah menyembuhkan dan mengangkat batuk kita, itu yang terpenting. Setelah ini habis, baru kita lanjutkan dengan ramuan yang kedua. Untuk diingat, ini jangan panas, harus hangat, harus hangat. Oke, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Untuk yang suka, jangan lupa komen biar bisa menyaksikan video-video saya selanjutnya. Terima kasih. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.